Hey guys, it's All in Fashion. Nizia komeze neza mwese aho muri, mwese aba super. Amazina yanje ni Erika Carole. Nkaba ndabahaye karibu mwese muri All in Fashion, ya emission tubabwira ibintu byinshi cyane bijanye na mode, ukamenyana cyane ku bijanye na mode burundaise. N'umunsi rero tuzakuvugana ku bijanye na mannequin. Mannequin ni iki? Mannequin kera mbe byari bimeze gute? Kubera iki akariro kari gahari kera ubu katagihari? Mbega ni gute umuntu yokora mannequin ikamuteza imbere hamwe ishika no guteza imbere igihugu mu makungu? So ibyo byose rero nibyo za kuvugana n'umunsi twaba dufise umu invité ari très bien placé kugira ngo atwishura ivyo bibazo vyose. Uwe nawe akaba ari Ndayisenga Patrick aka Patrick Kemos, akaba ari yatanguye mannequin depuis 2014, akaba akocha n'aba models. Alors le voilà. Hello, nitwa Patrick Kemos, ku mazina y'abavyeyi bamaye nitwa Ndayisenga Patrick. Je suis ravi aujourd'hui kuba ku Isana Media kuvuga about modeling kuri emission Only Fashion. So natwagiye cyane kwakira n'umunsi. Thank you. Urafise nindi aka et d'ailleurs navuze Fada Mendes. Voilà. Kubera iki Fada Mendes? Fada Mendes navuga ko je suis papa wa generation yatanguye nyuma yanje. Kubera iki wewe uri papa wa generation zatanguye nyuma yawe? Kubera mode chez moi nayikoranye nakoze mode kubera urukundo hanyuma kuri urwo rukundo. C'est pour cela que j'ai dégagé cet amour kuri génération yatanguye nyuma wanje muri we yo kwifasha supporting gukorana hamwe. So muri yo we c'est pour cela que benshi banyita papa coach role model wabo. C'est pour cela que banyise Fada Mendes. Hama Kemos na kubera iki? Kemos ni izina rya famille. Okay. Izina rya papa wanjye. Super, musakati na keza. Watanguye mannequin kera, uvuga ni kera 2014, hari kera cyane. Nibaza ko ari n'abarundi bake bari batawe ico kintu. We byagenze gute ugitangura? Ni muri kuno babivuze abantu badutahura tugitangura parce que babona ko ivyo turakora ari ibintu bidafadika bitumvikana. C'est pour cela que toi subissé kwitwa ba PD benshi batwituko parce que babona par exemple nka twebwe twakuriye mu masite twe turabana mu musite. So ivyo mu site n'ivyo bintu ntibabitahura, babona ko c'est pour cela que ayo mazina yafashe ko benshi batwita ko turi abapede à cause de ça, mais c'était faux. Mugabo biravugwa cyane yuko kenshi muri industrie ya mode harimwo abapede benshi aba homosexuel. Barihenda, c'est pas vrai gusa ni mix singo mu gihugu sabona sara abapede mais abapede barahari ni nko mu gisata cya modeling sabona bose bita ko ngo abapede barahari. Mais bisigura ko ubo bakumiriwe ndabantu nka twebwe kuba umupede bisiga ko ari cyaha cyangwa kuba mu lesbienne bisiga ko ari cyaha. Oya n'ubuzima n'abantu nka twebwe. Tutibagiye société burundaise kuntu twakuze imico yacu baza kwicara ikintu bakojeta cyane gose. Mbega wewe bakwise umupede ntivyagutusha wavyakira gute? Ntivyantusha parce que sinari ikindi kugutusha si uriwe. Et ensuite nawe nikibatusha parce que bamaze kwiyakira, bamaze kumenya icyo bashaka. Umuntu wese umaze kwiyakira uriwe ça te blesse pas. Alors jewe namenye icyo ndi nicyo nshaka. Et ensuite unyise umupede nariwe ça me blesse pas. Kandi uzi abantu biblesse nibaga bigira abapede batariwe. Cyangwa bagiye bashaka kuba abapede nibaga niwe bica biblesse. Mais moi je suis pas pédé. Ensuite si chaque kwigira nkawe alors ouais bien blesse. Je m'en fous. Mais il y a des photos mugira aba mannequin abantu bigatuma babaha iyo image. Ouais, nka twebwe kenshi nka en fait je kera Twitter Snipers Model Fashion. On a créé les crews pour tirer belé
on a devenu des rebelles de la mode burundaise pour inspirer une nouvelle génération. Alors, Toragi hamwe moi, Chanez Ways, Bruno Photographie, Ali Burundi, et Cristiana Lali Gomez. Toragi hamwe, Tora créé Krui, toi ce n'est pas model fashion. Pour que tu donnes sens à mode, abarundi batangure kwitahura. Parce que toi, bon, si on ne se bat pas, pour qu'il y ait abarundi bayitahura, ne bashaka kwitahura. Alors, ari ibintu twakora nk'amafoto, nous target yacu ari vision de loin au niveau international. Ntitwari gukora gusa ko mu Burundi badutwara twashaka ko no hanze mu makungu bamenya ko mu Burundi ariyo mode. Parce que no ikintu babwira ko mu Burundi modeling yatanguye kuva kera. Abarundi bakunda kwambara kuva kera. Abarundi bakunda impuzu kuva kera. So c'est pour cela que twavuga il faut que batahura ko no mu Burundi ariyo modeling, ariyo fashion. Okay, wavuze wakuriye mu isite ahantu benshi badatahura mannequin. Si miste gusa novuga ko abarundi hariho abarundi benshi badatahura mannequin. Wewe en tant que umuntu abikozemwo imyaka myinshi kandi abizi cyane usemo experience nyinshi. Tosaka usigurire umuntu wa muntu peut-être wo mu isite adatahura ikintu na kimwe canke waruguru hariya yosha ko ni interview akavuga mannequin ni biki bakora iki bifise akamaro kahe amajambo make bidusigurira. Modeling ni business. Ushaka gukora brand yawe. Par exemple ushaka kugurisha amajojo. Sishobora gufata jojo ngo ngire gusa comme ça banfotore ngo ibe muri sens ko ngo niyo publicité. Non, il faut que ndayereka ndaye sens iyo jojo. Sens ko jojo yakozwe kubera iki niki bayijya comme ça. Il faut gukora ka video ndiko ndayijya jojo muri sens, tu vois. Nidusanga ari amafoto amwe dukora tuyakora abantu batahura ko ngo ni bya bintu by'ubugiye by'upe. Non, ni sens ni teme kanaka tuko turakorera ko ni publicité y'ikintu kanaka tuko turakorera cyangwa image y'umuntu kanaka tuko turatandaza. Alors c'est pour cela que ujya muntu atabitahura amenye ko nawe nyene mu rugo arambara ari ibirato yambara abakora akigirira publicité nyene kijya kirato ari muzu yambara abakora akigirira publicité nyene zijya muzu. Alors nawe no mu modo il faut que atahura twebwe turi placer muri vyo bintu kugira publicité. We nimba tabigirira publicité ni parce que nari placer muri ijya place y'uwacu kubera bigirira publicité, mais amenye ko the way atagirira publicité kijya kintu niba bisigura ko we atariwe. Atahure ko tuto muri sens ya business yo kugira publicité abantu, yo kugira publicité igihugu cyacu, yo kuba ambassadeur b'igihugu y'ibintu. En fait mwebwe mudandaza image y'ikintu. Okay, munga turabona aba mannequin kenshi bavuga ngo ni ibintu byo gutambuka tout simplement ukagenda haje ugatambuka abantu benshi barabikengera. Mega nakaye kamaro birimwo muganya gute bigenda gute? Akamaro ni yahe travail kandi iri nyuma ya bigenda. Akamaro navuga ko akamaro muri ibi bintu ni kanini navugiye muri essence. Uziranwe akamaro kashe ko the first uri dandaza nkawe umuntu. Par exemple nka je ngiye ko defila mu Rwanda mbandiko ndidandaza umukumva en tant que moi ananga dandaza igihugu cyanje parce que je fais connaissance là-bas, je me présente comme umurundi. Bisigura duye n'umusomaliya ariya duye n'umwarabu umuzungu mu Nigeria atazi Burundi araza kumenya Burundi à partir de moi. Ça veut dire que akamaro ni ko kudandaza karanga culture burundaise mu makungu no kwibrandinga jewe kuyandonge n'ubugari puke mbeho. Wavuze yuko ngo kera modeling yari ishushe cyane 2015 16 14 muga ubu unye novuga ko akariyo kari gahari kera siko kagihari. Ubazi ko ari kubera iki? Kwera abantu benshi bakora modeling atari iwabo. Abantu benshi bakora modeling gukurikira kanaka bikoze erika ni maneke kambe nanjye maneke bigana alveno maneke kambe maneke kanaka no maneke kambe maneke me niyari muri we yawe niyari mu nzira yawe niyari mu mano zabo. C'est pour cela que now benshi barabihevye parce que bakurekira bitari atari inzira zabo.
mugari bavuga yuko babihagarika kubera ko nta mahera arimo bavuga ati kubera iki twobanda umaze gukura benshi usanga babiheba bamaze gukura babitangura ari aba adolescent et puis batanguye gukura baca babihagarika baca bibaza ati ni kubera ko soit yari divertissement canke adolescence yabo orienté hariya canke naho nta mahera arimo novuga gute amahera arahari muri moti kandi menshi gute gusa nyajya je te donne un exemple gute ushobora kumbwira ushobora kunkonveka jewe nze kukuraba wewe uri mu maneke muri ishuza gudefilamo toi-même utazi ivyo urimo ntibishoboka alors bisigura ya mahera nimba ari tike ari 15,000 cyangwa 20,000 cyanda yigumana ngenda kwiny'ivyere ari alors aba models benshi ni badona valeur ya modeling ya mannequin mu mafamille babamo bamenye importance yabyo pour que batangure kubidongeramo amahera nushobora uzi kubera widandaze nuyumvire umuntu wo hanze atangure kukumenya uwo mujyamana mu nzu cyangwa uwo muvukana ataramenya akamaro k'ivyo ukora namahera ushobora kuronka c'est pour cela ko ubona ko ibintu byacu bifuye parce que abantu benshi bashaka ko abantu bo hanze babamenya abiwabo batarabamenya parce que kubera ugiye wo hanze azane mahera faut que uwo mubana uwo musangiye umusangiye igihugu atangure kumenya kijya kintu agwa mahera cyangwa umuntu muvukana atangure kijya kintu atangure kuri amahera aze kuraba c'est pour cela que ubona ko muri modeling atamera hari parce que abantu benshi dukora mode tutazi ivyo turimo c'est pour cela que amahera kubera tuyaronga il faut que tu donnes 150 tu donnes ubuzima abantu batahuri c'est que c'est la mode pour que batangure kuza kwinvestisamo batangure kuza kuriha hanyuma tutangure kuronka amahera abo babihevye ni ibintu byari vy'iwabo yaba byari kubi vy'iwabo bari kubiheba parce que umuntu naheba akazi kiwe exactement none wavuze ngo ababihevye ni ko ari kubera ivy'iwabo mugabo tutibagiye yuko hariho n'ama obstacle menshi usanga par exemple umuhuri n'umuhungu nk'abakobwa bavuga ati ivyo bintu byo kuba expose kwa mu mico y'abarundi hari kuntu umukobwa umenga barashaka kuguma bamunyegeje ntabe expose genda kudefira ahantu imbere y'abantu benshi bakubona utambuka uri une jeune fille baca babona umenga ni gushira isoni hariho benshi usanga barabaye bloqué ngaho bakabankira abavyeyi canke kavuga ati nuko nyene ukabikuriramo ukabona ko ari c'est normal niki wovuga kuri ivyo bintu ntibijyanye nariko ndakubwira uzi comportement yawe yo muri famille niza gutuma papa wawe mama wawe bubaha ivyo ukora si toi-même à la maison éducation est down bacamenya ugiye gukora bijya bintu karabaye aho sasa turamuhevye urimo kumva alors c'est ça le problème nous on va la modeling parce que ngo bari exposa non toi-même chez toi ni comportement fils ni éducation fils imbere y'abavyeyi bawe parce que uri umuntu usimba asoza indirimbo kanaka usanga baziko uryamye mu nzu bagusanze ukora itamba kwa umunsi bakubona ko baziko modeling ari ibintu bya ni exposition uri exposa nk'umuntu bakubone ko ubabwiye ko ugiye kubikora bijya bintu est-ce que urusiri ko baza kugutahura ntibashobora kugutahura bacakubwira bihe alors nibaze barabishira mode i comportement en soi en tant que wewe personnel oui comporta gute chez toi pour que abantu bamenye ko uyu muntu nawe yakorewe turazi au moins natire uko ari c'est ça. Ok, hama warabaye umucoach, uri umucoach deja, nuno munsi. Mbega ni est-ce que gukocha umumannequin ni travail nini? Kwako abantu benshi tubonera haji inyuma tubona umumannequin defira ukamenga c'est normal abantu bose bashobora kugenda tudefira et tout. Wewe ni yahe travail inyuma ya bijya byose? Yakujya tubona umumannequin bameze neza defira mu matalent et tout. Nakazi kagoye gusa
ikintu cyose si tu le fais ku rukundo urihangana parce que ari abamodozi batera ishavu ashaka today bamwigishije ibi ejo yabyibagiye ugasanga gushika umunsi wa show atanafata n'ikintu na kimwe. So tout ça ibintu byo gufata cyane ni juste gutambuka. C'est pas juste gutambuka. Voilà, c'est pas juste gutambuka. Ni ibintu byinshi parce que ni exposition ni uburi dans un tant que toi personnellement nk'umumodozi uburi dandaza ibintu by'umuntu. Alors, il faut mettre en valeur ikintu cy'umuntu. Par exemple, il micro, tu vois, ça s'écrit Isana Media. Ça veut dire que ni émission il est kuri Isana Media. Bisuga umuntu asabonye iyi micro et il est kuri Isana Media. Si je fais comme ça, birabaza kubananira kusoma. Ça veut dire là sinayiye valeur. D'abord, il micro sinayiye valeur, anima sinayiye valeur iyo media. Mais si je fais comme ça veut dire ndayiye valeur. C'est pour cela que no muri garanwe biya ubona ba défile na ma collection. Alors collection, il faut que we mette en valeur comme ça. No shaka kwambara ama veste wambare nk'umuntu ukora défile nka street fashion cyangwa haute couture wambare nk'umuntu ukora ibintu biri classique. Non, ni ibintu c'est du travail. Ni ibintu faut que umuntu akwigisha selon na collection uza kuba collection uza kuba wambaye. Uri umukoci kuva umwaka wa ouais kera jusqu'à non, je crois que ça fait 3 ans 4 ans comme ça. Ni yahe fierté yawe muri mu byo maze gukora umaze gukoca kona abo nafashije sinovuga gufasha abo nadonye basi support cyangwa nka coaching mu mwanya mutoya twakoranye ugasanga aujourd'hui bakoze n'ivyo utakoze. Par exemple nka Alvin aujourd'hui novuga noun ni icon the king kuri young generation baje nyuma yacu bakoze amateka tutakoze. Noun ya défiement za Balmain, Off-White, Adidas, également publicité, photoshoot et publicité, Gucci, tu vois. C'est un honneur kuri je, une fierté parce que turaganira ndamubigira tous les jours. I'm so proud kubona augeze parce que novuga ko je suis parmi les gens bagize support kuri wewe hanyuma nawe ushika hano uri ubu je sinashise hajya. Alors c'est l'honneur. Par exemple nka Sabrina 2021 yabaye deuxième dauphine. Livia je l'avais aussi coaché et yabaye Miss Burundi. Tu vois kuri ni benshi kuri je ni honneur. Ari na bamwe dura bagiye kudefira zo mu Rwanda. C'est l'honneur kubona wicaye hano. Tu vois ton enfant, ton mec ariko la défila umuntu wewe wafashije wamubonye ngene atanguye. Naye ma obstacle mukunda guhura muri aka kazi kanyu ka modeling. So am obstacle nka jewe novuga nka kera washaka kugenda kudefila nko hanze ukagenda nko mu Rwanda cyangwa muri Congo hanyuma ukagenda kudefila mani baguhembe tutape facture wiriye tike wewe hanyuma ugashikariya bakakwesroka uri mu gihugu cy'abantu ushobora no kuvuga hanyuma ukagaruka iwanyu uko nyene cyangwa ugatelefona nini iwanyu bakurungikira amahera tike kuri ugaruke. Muri ico gihe niumva yuko hari ikintu ba watakaje iyo wainvest. Ouais, novuga si kuba na ndashaka kuba natakaje energie na personnalité yiwanje na brand yiwanje mais gusa je gagne beaucoup de connaissances. Araba styliste baba bavuye mu bindi bihugu duhura nabo nkabaganya ama connaissances yabo ugasanga c'est vrai ari ikintu mba nakaje n'ikindi kintu mba. Ouais. Ni giki wobwira ama generation ari nyuma yanyu amakosa peut-être amakosa mwarakoze gira ntazo yakore canke ico mwebwe mutakoze mwifuza ko boshika. The first mbere umuntu ashaka kwinjira muri modeling injire muri mode ayikunda. Si ibintu uzana umutwe gusa kwiyafisha
il faut que uzana amour parce que ni ibintu umenya ko ari ibintu byinshi uzagura navyo biguca intege uzagura n'abapede bakubwira ko uri umupede abantu bagutuka ko uri umupede uri umukobwa kuvuga ivyo bishakiye so ivyo ni ibintu ushobora guhura navyo mais atarukundo icyo kintu uri kurakora nyago dusanga inguvu tilesa parce que baguciye intege ikindi kintu babwira gusa mode ni gisata ciza cyane ni gisata cyugura imiryango ni gisata uhura n'abantu wari kuguma mu rugo utari guhura nabo par exemple nka twebwe aujourd'hui arano ushobora gushika uyu muntu n'umuzi nta n'umunsi n'umwe murahura mais peut-être wamaze kubona muri podium kanaka waraduze ugasanga ugiye kumusaba ikintu ni service ugiye gusaba urakubwira ngo je te connais kanaka naye turahuye kana ugasanga urarengana uko nyene akoze ya manekina ari umuntu ashaka guha deal ya the way modeling manekina yaguhinduye so manekina iraduhindura the first koma uhagarara uvuga ubaho ugasanga ivyo gusa biragufashije kurengana mu bundi buzi kwera ko c'est ça ouais no babwira gusa baze bafise urukundo bamenye ko ubuzima bwose ari mu busaka uzagura nabyo ivyo abarundi amaze kwishira ko muri mode yuzuyemo ivyo bavuga c'est faux c'est archi faux ubuzima bwose ariyo amarase yose ariyo abantu bose ni wowe kumenya the way wifata ni wowe kumenya icyo ukunda parce que kuba ivyo bintu biri muri cyo gisata niba bisigura ko nawe utegereza kuba icyo kintu kiri muri cyo gisata ni wowe uzi icuri nawe ushaka gushika ni courage no kumenya aho ushaka gushika n'Imana iragufasha kuba nawe twe dushisubu aho balve bashisubu aho nabandi bashisubu ni iya bari kubireka bari kuba bashise aho bageze ubu c'est du courage seulement no kumenya target y'ikintu ushaka ngize appel ku bantu bose bari mu gisata cya modeling ko twaguruka hamwe tuduze igisata cyacu parce que par exemple nk'ubu tu m'as donné cet honneur yo kugira interview ku Isana Media c'est pour que abantu bamenye modeling et the way ça déroule uko imeze mu gihugu cyacu uko isikira alors nobwira abantu bose bari mu gisata il faut que tugenda hamwe tuduze kandi modeling yacu tusabe ama collaboration n'ama media the way dushobora gukorana parce que nta muntu ashobora kuza ku investisa muri iki gisata cyacu kubera kiduge atamenya the way ashobora kunguka alors il faut que turi muri icyo gisata tubegera tubabwire bashobora kuganya gute bashobora kwinjiza gute ama inconvénients bashobora guhura nazo pour que umuntu azoza ku investisa amenye ibyo agiye ku investisamo abijemo n'urukundo tout ça dushobora kubiexprimer abarundi bose babimenye atabaye ama media iyo bidufashamo alors dukeneye ama media abidufashemo n'abantu turi muri cyo gisata tuvyukire hamwe tugwane poke modeling yacu dugime wesaba iki aba investisseurs abantu bifuza ku investisa mbebo ku investisa gute baganya gute bigenda gute kwera ko ni ibintu bitamenyerewe cyane gose utabona yuko biriko biratera imbere kandi urazi yuko kenshi biragoye surtout ngaha mu Burundi ikintu gishasha si gishasha mugabo novuga yuko ntikimenyerewe gukorwa nk'umwuga novuga ikintu abwira abanvetissere wacu nuko ikintu bamena cyambere nimbige bavuga ifoke tuba patriote dukunda igihugu cyacu tu vois mu bwabo bumwe n'urukundo n'iterambere mu gukunda igihugu cyacu bodu umwanya tukabasigurira the way bashobora kuronka amahera muri iki gisata cya modeling base ni gisata cyuzuyemo inoti ni gisata kirimo amahera gusa ifoko kubereka umuntu wese nashobora kwinvestisa amahera yiwe atazi the way ashobora kugaruka the way bagura bijye bintu bambara bizimvye nuko bashobora gushorera ama brand yacu abantu bakora amakutiri yacu ngaha bakabateza imbere
amahera akinjira nga mu gihugu parce que nabo un jour bazoriya ama impôt bari ama taxes parce que aujourd'hui si ndakuguriye impuzu nzogenda gukora atelier yanje ngire shop hama amahera zo kwinjira nzoriya tax muri mairie nzoriya ama impôt hanyuma igihugu cyacu kizaba kiduka urumva so badu umwanya tubasigurire the way investissement muri mode imeze ama inconvénients marimo na deo bashobora kugarukana amahera yabo. Ni yahe événement yabaye qui t'a le plus marqué quoi? Mu Burundi na ma événement menshi tubwira abiri. Par exemple the first boom fashion week yo Muringa ouais niyo événement ya mbere yaje ifise image yindi ari yindi ya Citizen Corner event twakoye kuri Kiri Garden yari White Paris yarabaye na fashion yari VIP con tu vois il est classe n'abantu barimo tu vois n'abantu tari tumenyereye mu bisata byacu bari muri level. Iyo wakoreye hanze y'igihugu nayo ama événement yo hanze ni menshi parce que là-bas barainvestissa. Tugire ama événement uvuga ati yari so wow. Par exemple ari événement nakoreye muri Congo ouais ni événement moi-même on m'a payé d'abord amahera menshi sinabwaronga amahera muri mode jusqu'à now. Washaka kutubwira nyimba atari soka? Non sinavuga gusa nicaye ku the first d'abord imodoka yaje kuntora yari imodoka ya Oni hanyuma ndabwira umukobwa turi kumwe ndavuga Oni ça c'est no mu Rwanda turitora twenyine muza taxi na moto mais aujourd'hui c'est Oni. Mais Oni comment? Mais ariya imodoka ya Oni sinabitawe hanyuma respecta mode cyane muri Congo c'est pour ça que ndakubwiye hanyuma shise yari novuga niyo yari 5 étoiles ya mbere abantu niyo twagiye kuloja amenyo habereye na show en fait yari ouverture yo hotel hanyuma barorganiza show hanyuma nibigana ko ndakubwira ko turi ambassadeur umustiliste twawe mu Rwanda niyo yamamagaye yarankunze arabwira il faut que dukorana na ronse deal shaka ko tu mixinga ase ari nakoze double nabaye mu mannequin nkaba kandi umukoci. OK maze kuvoyager ibihugu bingaye kubera modeling bibi je crois que nka bitatu Congo, Rwanda, Tanzanie ouais. Ni giki wosaba gouvernement kugira ngo ibafashe mu gutera imbere muri mode? Ikintu nabwira gouvernement gusa sinikindi the way itahura football itahura basket itahura na music itwege natwe twitahuze the way muri gisata cya modeling ari amahera kuruta ivyo bisata byose. Je nabwira abantu ko igisata cya modeling kiruta amahera ivyo bisata byose. Il faut que gusa badu umwanya tubatahuze kubera nababwira mbwira umusana amaze kudefila guperforminga muri show nini ya muisi na numwe nga mu Burundi na numwe mais twegera amaneke wa defila za Mercedes Benz Fashion Week ni événement international au monde entier. Il y a Mercedes-Benz, maison Mercedes-Benz, il organise un événement. Événement yeze yabaye mu Kigali ya Mercedes Fashion Week. Abarundi ba défilé. Aujourd'hui tout mu Burundi amaze ko défila muri Balmain Fashion Week, Paris Fashion Week, et muri Balmain, muri Off-White. Amaze kugira publicité za Gucci za Adidas. Na Murundi numwe umusani cyangwa peut-être Francine niyo sa amaze kugira afise brand de publicité ya Nike. Oui, mais na ngira uwundi muntu. Alors, twebwe nous sommes des ambassadeurs kandi abantu tudandaza igihugu gusa abantu ni batumenya parce que c'est comme si gisata cyacu kirakumira ukuntu. Kintu tofasha etobwira gouvernement yacu iduwe gusa umwanya twisigurira l'importance iri muri cyo gisata parce que nibashaka kuyitahura bataramenya importance igihugu gishaka kubenefisiamo.
kubera igihugu kigufashe il faut que icyo gisata cyane igihugu gitahura d'abord niye inyungu icyo gisata gishobora kuzana igihugu nicyo gihugu cyagufashe. Alors ntibashobora gutahura inyungu batatwegereye, il faut que tubatahuza inyungu ihari muri icyo gisata cya mode pour que bamenye les avantages bashobora kuronga mu gihugu pour que natwe baduhe support. N'akahe kajambo ushikiriza abantu basanzwe bakunda modeling, abantu n'amageneration ari nyuma, akajambo ufise ku mutima ushaka gushikiriza? Abantu bose abarundi nobabwira ko badufashe, pas kudufasha muri we financièrement, non, badufashe financièrement nayo turayikeneye, badufashe muri we yo gutahura kwanza, parce que bamenye ko modeling et fashion d'abord ni ubuzima tubayemo. Dewe bakunda usanga umuntu mu nzu yiwe akunda ko ibintu biba propre biba classe, ça c'est ni fashion, parce que mode et fashion icyo twigisha ni classification. Dewe umuntu ashobora kwifata ubuzima bwawe bw'imisi yose, urimo kumva ukuntu ukunda kwambara, ukuntu ukunda impuzu yawe ibe propre ibe classe, ça c'est ni fashion. Bamenye ko ubuzima babayemo ça fait partie ya mode, ça fait partie ya fashion. Alors il faut que baduha support d'abord yo gutahura iki gisata ko sibiga biyumvira ko no ni nk'ibindi ni nk'ubundi buzi abantu dukora. Il faut tukeneye support yawe, parce que il y a un jour umuntu azokugura brand yiwe amenye ko c'est vrai que n'abasani baragira ama publicité abakinyi, mais bamenye ko c'est nous tuzi kumakinga ucange kushira ikintu en valeur neza kuruta abasani cange, parce que bo umusani akazi kiwe profession yiwe direct ni kuririmba, umukinyi profession yiwe direct ni gukina umupira, mais nous profession yacu direct ni kumeta ikintu cy'umuntu en valeur, ni kugurisha ni kubrandinga ikintu cy'umuntu. Alors bamenye ko un jour si bakeneye ikintu kanaka kugira publicité cange brand yabo cange kudandaza ikintu cyabo, nous sommes là pour faire ça. Alors why badashaka kudutahura, hanyuma why un jour badukeneye natwe tubatahura, nige tusanga bakeneye kuduha amahera adafadika natwe dushaka gukora ivy'iwabo. C'est pour cela tubona ko abarundi benshi turiko turika mu bindi bihugu gukorera mu bindi bihugu ako tugumi iwacu, parce que tubona ko abarundi ntibashaka kudutahura. Mais tout ça turabakeneye nabo baradukeneye, dusapotingane mu bwa bumwe n'iterambere n'urukundo igihugu cyacu kibunzemo, tuke duteze igihugu cyacu imbere. Na generation inyuma yacu nababwira gusa umuntu wese ashaka ko mannequin n'akazi kameze bon, ni gisata kimeze bon, mais ikintu mumenya gusa gikore par l'amour. Nuze gusa ukore modeling parce que kanaka yakoze cyangwa naka yakoze, no gikore par amour na affection, ukora ikintu wiyumvamo utahura nega tugikorana n'inguvu na courage nyinshi. Ouais. Ndagushimiye cyane, merci beaucoup kubona watwitavye n'umunsi. Nanjye ndabashimiye kuri honneur na inguvu na impact mwaduhaye abantu turi mu gisata cya modeling kwiexprima, n'indi honneur. Merci Salam Media, merci vraiment. So guys, nibaza yuko mwagihowe n'ikiganiro cacu n'umunsi mukaba mwatahuye Mankina ingene ikora, ingene abantu bashobora kuyicishamwe amahera. Nizere yuko kuva n'umunsi mugiye guha agaciro Mankina, nizere yuko n'umunsi mugiye gutahura ababikora kandi mukabajija neza, mukabaha amakommentaire meza, mukanabashigikira. So, merci beaucoup, on vous aime beaucoup. N'oubliez pas de vous abonner, liker, commenter, nous sharinga. Hanyuma, à la prochaine!